Мәдияна тура эфирда 30 декабрда Малайзияның Куала-Лумпур қалаһында менталь арифметика бойынша халықара олимпиада узды. Рәсәй йыйылма командаһында 40 бала катнашты. Шуларның 4-һе безнең республика үсмерләре. Һөйүнсе якташларыбызды ошо иртәләп без үҙебездә студияла сәламләбез һәм улар призлы урындар яулап кайтты. Был иртәлә еңеүселәрде тура эфирда котлау мөмкинлеге бар. Менталь арифметика буенча халыкара олимпиадала 2нче урын яулаусы Мәрьям Муталова, 3нче урын яулаган Азра Хоснетдинова һәм үсмерләрнең җитәкчесе менталь арифметика буенча тренер Өлфәт Рәүф улы Майковта сәламләбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Хәерле иртә балалар. Яңа елда сит илдә каршылау нисек? Кызык булдымы? Кызык. Кар юктыр инде бит. Юк. Шыршы бармы? Юк. Әллә шыршы урынына пальма куеп ултыртыгызмы бүлмәлә? Һез был сетилдә 3 көн, 4 көн йөреп кайттыгыз, диме? Безнең бер азна тирәһен булды. Без килү беренче көндән уже әзерләүдә башландык. Унда йылы булһа, пальмалар булһа, без безнең эшләүдә әзерләнүдә башландык. 7 көн тирәһе булды. Яңа ел каршыларга түгел, бик тә зур максат белән барганһыгыз һәм ниһаят призлы урындар алып кайтканһыгыз. Шул урындар турында һөйләүдә безнең балалар Фатима Мустафина исемендәге 20 санлы гимназияла укучылары, 2нче сыйныф укучылары, әйбит. Мәрьям 2нче сыйныфта укый, Азра 4нче сыйныфта. Әйткәндә, Азра исемең нык матур. Нимәне аңлата? Тазалыкты, сафлыкты. Тазалык, сафлык. Афарин кызлар. Һәм үдегедән урындар турында һөйләүдә кем нинди булды? Авыр булдымы хана шуы? Авыр булды, әмма тырышлык буш кул менән кайтмаска. Килмәй инде. Хакыдар Афарин. Әйткәндә, Азра, был һинең нисәнче еңүең? Һинең иң зур еңүең Мәскәүдә булган шикелле, яме? Монда нисәнче урын алдың? 2нче урында. 2нче урын. Мәрьям, һинеке? Бұл нисәнче конкурста катнашуы? 3нче конкурста һөйләп утырдың бит. Афарин кызлар, шун бәләкәй генә булһагыз да, акыллылар, һезнең максаттарыгыз куелган бына ошондай яхшы укытучыгыз, тренерыгыз бар. Тәртипле һәм ипле кызлар, Афарин һәм Өлфәт Хорау, бына әйттек бит инде 40 бала безнең Рәсәйдән катнашкан һәм нинди төбәктәрдән, нинди калалардан тагыла Рәсәйдән бардыгыз бергәләп? Монда төрле региондар булды. Безнең Башкортстан ягынан без беренче тапкыр чыктык, и ошо 4 баланы алып чыгара алдык инде. 2нче елга максатта күбрәк бала булган, күбрәк балалар барган. Үзегезнең өстегезгә бында яуаплылыкта алу нисек булды? Рәхәт түгел, Тоеп барганһыгыз. Тоеп барган эше кирәк. Һәм безнең экраннарда фотолар күрүебезсә, шахмат яки шашка турнирында утырган кебек. Олимпиада нинди тәртиптә үзе һәм көненә нисә укучы менән көч сынашырга туры килде? Беренче караганда охшалган шахмат ойынына, ләкин монда бөтәһе бер рәттәрдә утыра. Төрле футболкалар ул категорияны аңлата. Бөтәһе төрле илдән булгас, инглиз телендә, рус телендә әйтмәйләр. Свисток һыҙғырыу менән башлайҙар. Һыҙғырыу менән бөтәләр инде. Үҙе Олимпиада 3 минутка, 1 минутка бәләкәй этаптарға бүленде инде. 200-дән артык уҡыусылар, 20 илдән күберәк ил килде инде. Бер аҙна дауамында тинегеҙ, әммә был ярыш нисә көн дауамында булды? Был 1 көн булды, сәғәт 2-дән башланды, 2-дә бөттө инде. 12 сәғәт тирәһе. Кызлар, был Олимпиадала иң ҡатмарлыһы һеҙҙең өсөн ниндәй булды, ниндәй этап ҡатмарлы булды? Ауыр бирелде. Миңә иң 7нче Анда ниндәй этап? 7нче этап, анда умножение, деление һәм Ҡабатлау буйынса булды. Мәрьям, һинең өсөн? Деление. Димәк, 7нче этап һиндәле. Эйем? Әммә без балаларны беләбез, улар ярышта гына түгел, әммә илдә күргәһе киләләр инде, әммә ярыштан тыш йөрөнегезме бер айда Малайзия буйлап, Куала-Лумпур каланан булдыгызмы? Әлбәттә. Оҡшанымы сит илдә? Һағындырдымы тыуған яҡтарҙы?
Әйткәндәй, Өлфәт, һеҙ уҡытыусы булараҡ, ҡайһы этабы ауырыраҡ булған һымаҡ тойолдо һеҙҙең өсөн? Ошо һуңғы этаптар беҙгә гел ҡыйыныраҡ була, беҙ балалар, сөнки буларға әҙерләнеп маташаҡ та, ошо олимпиаданың уровені көстө инде. Хәҙер быйыл уровеньды беләбеҙ. Икенсе йылға нимәгә күрергә, нимәгә әҙерләнергә беҙҙең представление рус әйткәндәй бар. Демәк, разведкаға йөрөп ҡайттығыҙ инде, күреп ҡайттығыҙ. Әҙерләнеү менән, әммә яңы ил битендә, һәм яңы ярыштар, яңы танышыуҙар барыбер ҡалтырата һәм ҡауышандыра итендә. Теге балаларға афарин, шундай көс һынауҙы үткәнһегеҙ. Өлфәт Рәүф, әйтегеҙ әле, һуңғы ваҡытта менталь арифметика ул бик популяр булып китте беҙҙең республикабыҙҙа ла. Бының әһәмиәте нимәлә? Бының турала интернетта ла күп яҙалар, былай да күп яҙалар. Беҙҙең мәктәптең позицияһы тиҙ һанау түгел, именно гармония үҫешеү, һул яҡ мейенең, ул яҡ мейенең именно гармония үҫешеү тип барабыҙ инде. Бынан башҡа мөһим яҡтары бар инде. Был балалар менталь арифметиканы яҡына үтешеү түгел, 2-нсе һәм 4-нсе класста 2-нсе илдар күреү һәм ошо олимпиадаларҙың структураһын күреү инде. Уларға кругозор киңәйтә. Шулай. Һәм һеҙҙең 2019 йылға ниндәй пландарығыҙ, маҡсаттарығыҙ? Мин тегендә олимпиадаларға барғанда, минең беренсе һорау булды инде. Ниңә беҙҙең егеттәр, беҙҙең Башҡортостан уҡыусылары мында түгел? Беҙ шуға ҡарап, беҙҙең иң ҙур мөһим маҡсат инде, беҙҙең мәктәптең, беҙҙең Башҡортостандың беҙҙең балаларҙы үҫешеү, үҫтереү һәм һин Уфала уҡыйһыңмы, Әбейли районының Таштимер ауылында уҡыйһыңмы, һинең потенциал балалар күп һәм беҙҙең ошо йылға задача ошо балаларҙы табыу, үҫештереү һәм ошо уровень олимпиадаларына сығарыу һәм бөтә донъяға инде күрһәтеү. Бына ошондай балаларҙы табыу тиһегеҙ. Уның өсөн һеҙ нимәләр эшләйәсәкһегеҙ? Райондарға сығасаҡһығыҙмы? Беҙҙең райондарда филиалдар бар. Беҙҙең хәҙер ошо яңы йылда һуң беҙҙең приоритет задача олимпиада группаларға упор эшләргә. Сөнки был балалар беҙҙең иң беренсе балалар. Беҙҙең уларҙың артына тора бер меңләп балалар, ошолар аларынан отбор сыҡҡан инде. Беҙ ошо меңләп балаларҙан күберәк тә сығара алабыҙ, күберәк готовить алабыҙ. Шуға икенсе йылға беҙгә сборы әйткәндә, рус әйткәндә эшләргә, йылына беренсе тапҡыр йәйгеһен беҙҙең былтыр уже сбор эшләгәнек. Таланттарҙы сығарыр кәрәк, таланттарҙы әҙерләр кәрәк, эш күп, маҡсаттар күп. Һәм онлайн рәүештә лә беренсек таныша алалармы был? Төп ауылдарда булғандары һәм әлегә мөмкинселектәр юҡ бит, шул отборға тиклем беренсек үҙ өҫтөндә эшләү. Беҙҙең отбор өсөн этаптар бар. Иң тәүҙә уларҙы унда эләгер өсөн улар специальный заданиелар эшләй. Шуларҙан һанап алабыҙ, задание бирәбеҙ и уларҙы Өфөгә саҡырырға. Беҙҙең шундай маҡсаттар, шундай уйҙар инде. Бына беҙҙә әле тамашасылар ҡарап ултыра, ҡыҙыҡһына. Был бит инде Өлфәт Рәүф, һеҙ бит 20-нсе гимназияла эшләйһегеҙ, ҡыҙҙар 20-нсе гимназияла уҡыйҙар. Мин үҙебеҙҙең офиста олимпиадаларға готовить итәм инде. Һеҙ офиста тимәк? Мин яңылыштым. Беҙ шуны һорайыҡ дигән, тағы ла ниндәй мәктәптәрҙә түңәрәктәр бар? Был балалар иң башта 20-нсе гимназияларға ҡайберҙәре йөрөй башланы һәм уже көсәй баштабыҙ. Офисҡа беҙләрҙе саҡырып башланыҡ, офиста әҙерләйбеҙ. Беҙҙең 50-нән артыҡ филиал Башҡортостан буйлап. Әле ваҡытта беҙ Челябинск область яғында асылдыҡ, Татарстан яғында асылдыҡ. Ошо итеп күбәйтәбеҙ, ҙураябыҙ и киңәйәбеҙ. Тамашасыларыбыҙ ҡайберҙәре ҡыҙыҡһынғандыр, һеҙҙе ҡайҙа бәйләнеш тәсилтәрендә табып буламы? Адресығыҙҙы әйтегеҙ. Әйтеп була, Ленина 70. IT-школа орбита, если интернетта ятһағыҙ, беҙ бар, шылтыратығыҙ, күрегеҙ, яҙығыҙ. Шулай итеп, беҙҙә бөгөн студияла ҡунаҡтар тураһында тағы таныштырып үтәйек. Ул да була Фатима Мостафина исемендәге 20-нсе гимназия уҡыусылары Мәрйәм һәм Азра. Улар менталь арифметика буйынса Куала-Лумпурда, Малайзияла уҙған халыҡара олимпиадала Мәрйәм 2-нсе урын яулаусы Афарин һәм 3-нсе урын яулаған Азра Хөснетдинова һәм үҫмерҙәрҙең етәксеһе менталь арифметика буйынса тренер Өлфәт Рәүф улы Маликов. Ҡыҙҙар, был һеҙҙең һуңғы еңеүегеҙ булмаһын, артабанда
бына ошондай конкурстарда, олимпиадаларда катнашып барыгыз. Безнең республикабызны күрһәтегез сит илдәрдә, бына ошондай кызлар, егетләр бездә тәрбияләнә дип. Һәм Өлфәт, сезгә уңышлар теләйбез. Бундай еңел булмаган эшегездә. Сакырганыңыз өчен рәхмәт. Рәхмәт сезгә, дуслар.